Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sise. Tide di kamɛra de ɔp Tembe Town as di ɔganayzeshɔn Support the Less Privileged de kam gi doneshɔn to skul pikin dɛn. Ɛn wi go gɛt fɔ no wetin dis doneshɔn ya so de abawt, ɛn ɔlso if na di fɔs tɛm dis we dɛn de gi di doneshɔn, ɛn ɔmɔs pikin dɛn dɛn dɔn de sɔpɔt during the previous years. Inkris ɔn di sɔpɔt we dɛn de gi to di pikin dɛn. Dɛn de mek am to 250 pikin dɛn. Da wan de, wi nɔ bin ivin gɛt spes fɔ ost am. So wi disayd fɔ go du am na usowɛva, na baraks. Na de wi bin du am. Di sem kɔmyuniti dɛn bin invɔlv egen. Wi strɛch am naw dis tɛm arawnd. I go te to Hill Station, Hill Court, i go Wilberforce Village. Fɔ lɛ wi bin inklud di ɔda kɔmyuniti dɛn de. So 2021, na so i bin go lɛk na usowɛva wi bin ost am. Bɔt i bin kɔmɔt fayn, akchuali. Afta dat egen, 2022, i kɔntinyu. Wi kam dɔŋ bak na Jekka, na de wi bin ost am. I bin so pafɛkt. Of course, di difrɛn nyuz awtlɛt dɛn bin kɔva am, difrɛn jɔnalist dɛn, nyuzpepa dɛn ɔl bin kɔva am. Dɛn te to dis 2024 fɔ mek dɛn 5 ia we dɛn de gi dis sɔpɔt. So dis 2024 yon we fɔ mek 5 ia, dɛn nɔ want fɔ lɛ i bi, lɛ dɛn du am in absentia. Wetin a min bay dat? Lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de de ova yanda, dɛn de sɔpɔt. Dis na rimakebul wan, na 5 ia. So dɛn gri se, if not all of them, bɔt lɛk lɛ plɛnti ɔf dɛn prɛzɛnt pan di nɛks wan we na di 5 ia yon. Bɔt yet stil, lɛk aw i kin ɔlwez dɔn de apin, as di skul de lɔk, Kombra dɛn kin dɔn no stret awe se dɛn kin nid di sɔpɔt. Ɛn of course, wi sabi dɛn na di kɔmyuniti, dɛn kin dɔn go fotokɔpi dɛn rizɔlt dɛn wantɛm. As di skul de lɔk, dɛn kin dɔn de mit wi. So wi dɔn de tɛl dɛn se na so tins dɔn de go ɔn. Bɔt dɛn nɔ bin tɛl wi se dis wan ya wi wan mit ɔp am. So wi bin dɔn go awt ɛn kɔlɛkt di rizɔlt dɛn. Wi bin gɛt fɔ rich awt to dɛn naw, tɛl dɛn se wi dɔn kɔlɛkt di rizɔlt dɛn. Wetin na di we fɔwad? Na tɛm dɛn gɛt fɔ kam tɛl wi se, wɛl, akchuali dis ia, dɛn nɔ go lɛt di patikyula Sɛptɛmba pas bay, bɔt dɛn go tray fɔ du sɔntin. So dis patikyula ia yon, dɛn wan mit ɔp am. Bɔt ɔnfɔchunetli, dɛn nɔ de tɔn away. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Wɛl, mi na Mrs. Sarah Musu K2A. Mi na wan ɔf di kɔdinetɔ dɛn, ɛn fɔ rayt naw, di aktin dayrɛktɔ fɔ di Support the Less Privileged. Oke, dis ɔganayzeshɔn ya so de gi doneshɔn to lɛs privilej. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers mɔ abawt dis doneshɔn ɛn aw una kin gɛt dɛn pikin dɛn ya so. Oke, wɛl, dis doneshɔn, i de kɔmɔt dayrɛktli frɔm wi brɔda dɛn ɛn wi sista dɛn we gro ɔp na dis kɔmyuniti, we dɛn de awt de, na dɛn kam togɛda, se fɔ ɛp pikin dɛn we de sɔfa na di kɔmyuniti, we wi kɔl lɛs privilej. Ɛn dɛn kin gɛda dɛn faynans dɛn de ɛn sɛn am to wi we de ya. Sɔmtɛm na dɛn de bay di tin dɛn awt de, dɛn sɛn am. Dɛn wi kin du rɛjistreshɔn. Lɛk bifo, wi bin de tek pikin dɛn se, ivin if yu na lɛs privilej, yu fɔ de amɔng lɛk di fɔs 10. Yɛ, bɔt wi kam fɛn awt se most ɔf di lɛs privilej pikin dɛn, bikɔs ɔf dɛn nɔ de du di rayt tin to dɛn na os, dɛn nɔ de ebul du wɛl na skul. So wi disayd se wi nɔ de luk egen fɔ rizɔlt. Wi de go in dayrɛktli fɔ di pikin dɛn we dɛn nid am, we de sɔfa. Bɔt yu nɔ tink se, layk, if una kɔntinyu fɔ de luk fɔ rizɔlt, at di ɛnd una go ebul fɔ gɛt di rizɔlt we una de luk at, layk gɛt pikin dɛn we de go ɔp to yunivasiti lɛvɛl? Yɛ, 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 wi tink so. Wi rili tink se if wi luk fɔ di pikin dɛn we de du wɛl na skul, wi go gɛt dɛn. Bɔt most tɛm, na dis wi kɔmyuniti, wetin mi bin dɔn de ɔbzav, most ɔf di pikin dɛn we kin du wɛl, most ɔf dɛn na prayvet skul dɛn. Sɔm ɔf dɛn pikin dɛn we na lɛs privilej ɛn dɛn de fɔ Mɛn, dɛn nɔ gɛt tɛm. So, bɔt fɔ di pas 3 ia we wi dɔn de gi, wi de ɛnkɔrej dɛn fɔ kam. Most ɔf dɛn dɔn de du wɛl naw na dɛn skul dɛn. So wi jɔs biliv se wi gɛt fɔ gɛt a gol we go tek dɛn lɛs privilej pikin dɛn de ɔp to yunivasiti lɛvɛl. Sins una de dil wit pipul, ɔ una de dil wit perɛnt dɛn we de arawnd Tembe Town, ɛn a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw di kɔmyuniti tek dis program. Wɛl, di kɔmyuniti pipul dɛn, yu no se insay kɔmyuniti, ɛvribɔdi nɔ go tek sɔntin siriɔs, bɔt most ɔf dɛn tek am vɛri siriɔs, bikɔs skul, as sɔm man, as dɛn dɔn sit, Yu de si dɛn de rɔn de fala wi. Mi pikin rizɔlt, mi pikin rizɔlt. Dat min se dɛn valyu di program we wi de gi dɛn. Most of the parents dɛn, dɛn tek am very serious, actually. Dɛn tek am siriɔs bikɔs dɛn no se di bags dɛn we wi kin gi, di buks, di pɛnsil, geometry set, ɛvritin we kɔnsan skul. Te to sɔks, sɔmtɛm yunifɔm, wi de fɛn sɔm ɔf dɛn we de sɔfa so lɛsli. Wi de provayd yunifɔm fɔ dɛn. So a biliv se dɛn apreshiet wetin dɛn de du fɔ dɛn. Oke, so lɛk, us lɛvul ɔf ɛdyukeshɔn we una de dil wit rayt naw? Wɛl, fɔ rayt naw, wi de dil wit frɔm klas 3 ɔp to klas 6. Klas 3 to klas 6, na de wi de stɔp. Bɔt akɔdin to di wan dɛn we de spɔnsɔ dis program dɔn tɛl wi se dis patikyula bach we wi dɔn tek dɛn so, wi nɔ fɔ lɛf dɛn biɛn. Wi fɔ kɔntinyu wit dɛn ɔp to usay Gɔd se dɛn go ebul fɔ stɔp wit dɛn, bikɔs Gɔd na in gɛt ɛvritin na layf. Oke, lɛk, wetin una kin rikwɛst frɔm di perɛnt dɛn bifo di pikin dɛn kwalifay fɔ bi pat ɔf dis doneshɔn? Na jɔs rizɔlt. Wi de rikwaya rizɔlt frɔm dɛn, dɛn kam wit dɛn rizɔlt dɛn. Dɛn wi as kɔdinetɔ dɛn, dɛn nɔ de onli kam wit rizɔlt bikɔs sɔm pipul dɛn pikin go de to am we i de mɛn, i nɔ maynd fɔ tek in yon pikin, i kam wit am, dɛn lɛf da mɛn pikin. So wi kin go awt, na wisɛf de go awt, os to os, mek shɔ se wi luk awt fɔ dɛn pikin dɛn ya so, wi fɛn dɛn. So lɛk, 5 ia naw una dɔn de du dis. So lɛk dis ia, wetin na di pakej we una gɛt fɔ dɛn? Wɛl, dis ia wi gɛt a lɔnch pakej fɔ dɛn we ich pikin na 150,000 leones. Na in wi provayd fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn jɔs yuz am fɔ lɔnch, fɔ lɛ dɛn jɔs sho se yɛs, indid, wi gɛt di pikin dɛn at at, bikɔs wi 5 ia program de kam, we ɔl dɛn pipul dɛn de we de sɛn dis mɔni go want fɔ de. So, bɔt dɛn nɔ want lɛ dis patikyula Sɛptɛmba pas, dɛn nɔ gi wetin dɛn sɔpoz fɔ gi to dɛn pikin dɛn ya. So minin dis ia, di pikin dɛn gɛt fɔ risiv tu pakej? Yɛs, by the grace of God. Bikɔs ɔl dɛn plan dɛn na fɔ Disɛmba ɔ ali Janwari fɔ kam du di lɔnchin, bikɔs wi nɔ du di big lɔnchin yet fɔ di ɔganayzeshɔn. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, di mɛsej we a gɛt fɔ ad to wetin a dɔn se, a jɔs want fɔ apreshiet dɛn wan dɛn de we dɛn de oba yanda, se wi gladi, wi di perɛnt dɛn na dis Tembe Town kɔmyuniti ɛn di kɔnsikwɛnsis, bikɔs frɔm Hill Station go Grand Heights, ɔl ova Wilberforce de pat ɔf dis, ɛn dɛn tek most ɔf di pikin dɛn frɔm dɛn say dɛn de. A want fɔ tɛl dɛn se wi apreshiet, se lɛ Gɔd provayd fɔ dɛn, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi dɛn mɔ so dat dɛn go ebul fɔ rimɛmba wi, ɛn lɛ Gɔd blɛs di CEO we na di bren ɔf dis ol tin we wi de du so. Bikɔs in bin dɔn stat dis tin we nɔto ivin pikin dɛn, ivin we i nɔ travul, i bin dɔn stat am. So we i go, i stil disayd fɔ du tins na di kɔmyuniti. Lɛ Gɔd blɛs am ɛn lɛ Gɔd gi am mɔ, bikɔs i gɛt mɔ em ɛn dizaya fɔ du mɔ fɔ di kɔmyuniti. Wi dɔn de wok wit di stekolda dɛn frɔm we wi stat, bikɔs wi tɔt am fit se di stekolda dɛn go bi di bɛst pipul dɛn fɔ mek wi ebul fɔ aydɛntifay dɛn pikin dɛn we na di lɛs privilej. So wɛnɛva wi de du rɛjistreshɔn, wi de involv dɛn in. Ɛn dɛn kin gi wi dayrɛkshɔn ɛn go sho wi se, una go yanda, una go yanda. Ɛn wɛnɛva wi gɛt di program, wi kin kɔl dɛn in fɔ lɛ dɛn kam witnɛs di program. So dis ia, bikɔs ɔf sɔm ɔf dɛn we dɛn de de, sɔm man nɔ kɔpret, so dɛn disayd fɔ lɛ wi gi 156 pikin dɛn. Na dɛn wi de gi, ich pikin de gɛt 150,000. 156 pikin. Thank you very much. Wɛlkɔm, dalin. Mi nem na Yunisha Kamara. Oke, so us skul yu de atɛnd? A de atɛnd Excel Daycare Nursery and Academy. Oke, so yu dɔn de bɛnifit frɔm dis doneshɔn we Support the Less Privileged kin gi, rayt? Yɛs, ma. So ɔmɔs ia yu dɔn de bɛnifit fɔ? Wɛl, frɔm we dɛn stat dis tin, mi bak, na mi na di pikin, lɛk, na wi bin de pat we dɛn stat dis tin. Oke. So, lɛk, aw yu dɔn de si di doneshɔn dɛn we dɛn dɔn de gi yu, ɛn aw yu dɔn de yuz dɛn bag ɛn dɛn buks dɛn de we dɛn de gi yu? Wɛl, a tink se dɛn de du gud bikɔs wetin dɛn de gi wi, wi de yuz am wɛl. Na in mek a prɔmis misɛf se a go tray mi bɛst so a go bi lɛk dɛn. Dɛn de du wɛl fɔ wi. Di bag we dɛn de gi mi, a de yuz am fɔ go skul. Oke, so wetin na bi yu pozishɔn na skul? A kin de kam fɔs, fɔs. Frɔm we a bin smɔl na fɔs. A stil de menten mi fɔs pozishɔn. Us klas yu de rayt naw? Na wi sit di MPSE. So fɔ naw, dɛn dɔn kam gi una lɔnch. Na lɔnch dɛn dɔn kam gi una. So wetin yu tink bɔt dis lɔnch we dɛn gi yu? As dis trip nɔto bag, nɔto buks, na lɔnch. Wetin yu tink? Wɛl, fɔ mi, a go stil apreshiet bikɔs da lɔnch sɛf stil na sɔntin we dɛn de ɛp wi. Wit da lɔnch, wi go yuz am wisely. Nɔto bikɔs dɛn dɔn gi mi lɔnch mɔni, so a go spɛn am. A de se, bɔt a go yuz am wisely, bɔt a stil de apreshiet. Ivin dɛn nɔ gi wi bag, bɔt stil dɛn ɛp wi wit sɔntin. Oke, so wetin na di mɛsej we yu wan sɛn to di skul pikin dɛn we i bi se dɛn risiv dis doneshɔn, bɔt dɛn nɔ de put mɔ siriɔsnɛs ɔn dɛn akadɛmik wok? Dɛn nɔ de du bad bikɔs dis pipul dɛn, a gɛt mi padi we na di USA de kɔmɔt. Di tins dɛn ad fɔ dɛn, lɛk aw tins ad fɔ Salon, na so bak tins dɛn ad fɔ dɛn. Bɔt yet, dɛn nɔ de luk ɔpɔn dat. Dɛn jɔs wan ɛp wi di pikin dɛn. Dɛn nɔ wan lɛ wi sɔfa aw dɛn bin de sɔfa. So mi mɛsej to wi di skul pikin dɛn, lɛ wi tray wi bɛst. Dis pipul dɛn dɔn du dɛn bɛst fɔ ɛp wi. Ɛn wi on na wetin wi fɔ ɛp ripe dɛn se una stil de du. Wi fɔ apreshiet dɛn. Di onli we wi go apreshiet dɛn, wi fɔ tray wi ad lɛvul bɛst. If wi du bɛst, dɛn go did no se wi rili apreshiet wetin dɛn de du fɔ wi. Okay. Thank you very much. You're welcome. My name is Fatula Sayo. Oke, so usay yu ste? A ste bay Hill Court Road. Oke, so wi si tide yu de usay dis doneshɔn de tek ples. A go wan fɔ lɛ yu tɛl viewers us lɛvul, us klas yu pikin de? Pikin de klas 5. Na mi de tek kia ɔf am. A lɔs in dadi frɔm we i 3 years of age. Naw i dɔn 10, 11 years of age naw, na mi de tek kia ɔf am, a nɔ gɛt ɛlpa. So we dɛn tɛl mi bɔt dis program, na mek misɛf kam fɔ kam wit mi pikin. Oke, so us skul yu pikin de go? Na New Creation. New Creation, na prayvet skul ɔ gɔvmɛnt skul? Na gɔvmɛnt skul, sa. Oke, so ɔmɔs ia naw i dɔn de go New Creation? Wɛl, i bigin frɔm klas 1 te i pas ɔl klas 5. Oke. So dis doneshɔn we yu kam fɔ so tide, aw yu du fɔ gɛt fɔ lɛ dɛn pik yu pikin? Aw yu du fɔ lɛ yu pikin nem invɔlv? Wɛl, mi brɔda, Kabachi Amal, na in pik mi ɔp, mek i kam bikɔs i no mi sityueshɔn. Bɔt yu gi ɛnitin, lɛk yu gɛt fɔ gi mɔni fɔs fɔ lɛ dɛn put yu pikin nem insay? Nɔ, a nɔ gi natin. Jɔs tɛl mi nɔmɔ na a kam. A nɔ gi am natin. So na di fɔs tɛm dis fɔ lɛ yu bɛnifit frɔm dis doneshɔn? Yɛs, ma. So aw yu go fil tide we yu dɔn bi di fɔs tɛm fɔ lɛ yu bɛnifit frɔm dis doneshɔn we dis patikyula ɔganayzeshɔn de du? Aw yu fil? Wɛl, we i tɛl mi, misɛf so api bikɔs na jɔy we pɔsin se kam, mek dɛn ɛp yu fɔ yu pikin, yu go fil overjoy fɔ dat, ma. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you very much. Mi nem Margaret Demo. Oke, ɛn wi si yu de usay dis doneshɔn de tek ples. A go wan fɔ lɛ yu tɛl viewers wetin yu kam du. A kam lɛf mi mama in brɔda in pikin, bɔt mi mama nɔ wɛl, i paralayz, so i nɔ ebul kam, na in mek i se mek a kam wit am. Oke, so di pikin we yu kam lɛf, klas ɔmɔs i de? I dɔn go klas 6. So ɔmɔs i kam fɔ go klas 6? I kam 7. Us skul? Church of Christ Primary School, Tembe Town. Oke. So, aw una kam fɔ no bɔt dis doneshɔn? Bikɔs na wi bin de tek am. Frɔm di tɛm we dɛn bigin, na wi bin de tek am. So, te to naw, na wi kin tek am. Oke, so dɛn gɛt ɛni criteria we dɛn kin luk to bifo dɛn gi di pikin? Lɛk wetin di pikin nid fɔ du bifo i kwalifay? Di onli tin nɔmɔ pas dɛn go, dɛn se in rizɔlt. Dɛn se sho am ɔmɔs i kam, wi go fotokɔpi am, wi kam gi dɛn. That is all. No problem. Nɔ gɛt no ɔda ishu. So, lɛk, fɔ di pas years, wetin ɛn wetin una bin dɔn de risiv? Dɛn kin gi wi bag, buk, pɛnsil, af af tin dɛn, dɛn kin de insay de, na in dɛn kin gi wi. Oke, lɛk fɔ dis ia, wetin ɛn wetin una dɔn bay fɔ di pikin dɛn, wetin lɛf we una nɔ bay? Mi lɛk mi, a dɔn bay ɔltin. Wi dɔn bay ɔltin bikɔs na klas 6 i de bigin go skul Mɔnde. Bikɔs dɛn bin dɔn opin las wik, bɔt di telɔman nɔ bin dɔn sew in yunifɔm. So na yɛstade i kam gi wi di yunifɔm. So dis doneshɔn we yu gɛt fɔ kam risiv, wetin yu gɛt fɔ du wit am we yu dɔn bay ɔltin? A go yuz am wit am bak. A go tek am gi am bikɔs ɔf na in gift. A nɔ gɛt no we fɔ kip am. I go de yuz am way i stil de yuz di ɔda wan bak. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? A tɛl tɛnki to dis wan dɛn we dɛn mek dis projɛkt, bikɔs na gud tin. Bikɔs fɔ dɛn pɔsin de, yu no, naw i de gɛt mɔni. I se, wɛl, wi de ɛp una pan dis tin dɛn ya, dɛn ɛp wi. So a tank Gɔd, a tɛl dɛn tɛnki, a aprishiet fɔ ɛvritin we dɛn de du. Thank you very much. Oke, ma. Na mi nem Sia Safa. Oke, ɛn wi si tide yu de usay dis doneshɔn de tek ples. Wetin yu kam du? A kam, we a de du dis program bikɔs di ia we dɛn bin kam sev dɛn bag dɛn, a bin gi mi pikin dɛn, bɔt wi nɔ bin gɛt. Bɔt dɛn bin go rɛjista wi bak dis tɛm. So na fɔ dat a kam tide. Oke, so as yu se, dɛn bin kam sheb bag, yu pikin nɔ gɛt. Na yu yon pikin ɔ na yu granpikin? Na mi granpikin. Na wit mi i de. I bin smɔl, i bin de 1 ia we a tek am. In mama nɔ de ya, in papa nɔ de ya, dɛn de ɔplayn. So na wit mi i de. So us skul di pikin de go? Church of Christ. Church of Christ, na gɔvmɛnt skul ɔ prayvet skul? Gɔvmɛnt skul. Oke, so dis ia ya so we yu pikin in nem dɔn fɔl, yu bin gi mɔni ɔ yu bin brayb dɛn fɔ mek yu pikin nem fɔl? Nɔ, nɔ, nɔ. A nɔ gi mɔni. Dɛn jɔs kam rɛjista mi, dɛn se lɛ a fotokɔpi in rizɔlt. So aw in rizɔlt? Ɔmɔs i kam? Wetin na in pozishɔn? In pozishɔn, i kam di 10th. So naw, sins yu de kam gɛt dis doneshɔn, bɔt bifo naw, yu pikin dɔn bigin go skul bikɔs skul dɔn opin, yu pikin dɔn bigin go skul? I nɔ bigin yet. So way yu nɔ mek yu pikin go skul? Nɔ, dɛn nɔ opin. Mɔnde. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di pɔsin we gɛt dis ɔganayzeshɔn we de kam gi una tide dis gift to di pikin dɛn? Wetin na di mɛsej we yu go sɛn? A de tɛl di pɔsin plɛnti plɛnti tɛnki bikɔs a ovajoy. Bikɔs dɛn tin de, dɛn dia. Sɔmbɔdi se a de ɛp yu, na a gret tin we i dɔn du na yu layf. So a de tɛl di pɔsin plɛnti plɛnti tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs am. Lɛ Gɔd blɛs ɔl in famili dɛn. A tɛl am plɛnti tɛnki. A aprishiet am so mɔch. Bikɔs if na bay a de bay da bag de, naw na 300. Ɛn mi na singul perɛnt. A nɔ gɛt. So a ovajoy. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, mi nem na Councillor Mohammed Dabo, Western Area Urban. So as a councillor, ɛn ɔlso wi si yu bi pat ɔf dis doneshɔn tide we de go ɔn na yu wɔd. A go want fɔ lɛ yu tɛl viewers fɔs wetin dis min to yu as a councillor. Wɛl, dis min a gret tin bikɔs di pipul dɛn we akchuali we kam togɛda ɛn gi dis sɔpɔt to di kɔmyuniti, a tink se nɔto dɛn na ɔl di pipul dɛn we de na dis kɔmyuniti ɔ we de liv ovasi. So mɛni pipul dɛn de. Bɔt if dɛn tek am ɔn dɛn yon, dɛn disayd se lɛs privilej dɛn de na di kɔmyuniti we dɛn fil se dɛn fɔ gi ɛlpin an to, i min a lɔt to di kɔmyuniti pipul dɛn, di perɛnt dɛn, di skul pikin dɛn we rizayd na dis kɔmyuniti. Mɔova, di wan dɛn we na di bɛnifisharis dɛn, i min a lɔt to dɛm. Ɛn to mi as a councillor, i lɛs di bɔdin, i lɛs di prɛshɔ, bikɔs most ɔf dɛn pikin dɛn ya, dɛn nɔ gɛt ɛnitin. Dɛn perɛnt dɛn ɔlso kɔmɔt frɔm po wetin, dɛn nɔ de ebul fɔ pe, bay skul matirials ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt wit dis sɔpɔt we dis patikyula sɛt ɔf grup ɛn ɔganayzeshɔn dɔn gi to dɛn pipul dɛn ya, i min a lɔt to mi. I dɔn bi a kushin to mi. Oke, so dis ɔganayzeshɔn dɔn de gi pikin dɛn ɛlpin an fɔ 5 ia. So, lɛk, dɛn dɔn de wok wit yu in ɛni kayn we? Yɛs, a kin rimɛmba most tɛm bikɔs dɛn kin se lɛ wi kɔntakt di kawnsilɔ we na di kɔmyuniti lid, lɛ wi si aw insɛf kin ebul fɔ fasilitet, lɛ wi ebul akchuali tagɛt di lɛs privilej. Nɔto udat we in perɛnt gɛt di strɔng an fɔ push ɛn bay ɔda tin dɛn we kin mek in skul biznɛs bikɔm izi. So wisɛf kin ebul fɔ de biɛn di sin ɛn provayd da kɔdineshɔn de fɔ mek shɔ dat da mami we de go pik plasas fɔ tay go sɛl na makit, fɔ bay sus fɔ in pikin, da mami we de tot kola de pas ɔp ɛn dɔŋ de sɛl, ɔ da mami we de na makit de sɛl pɛpɛ, yabas, lɛ dɛn yon pikin dɛn bɛnifit, ɛn wi ebul fɔ du da kɔdineshɔn de fɔ di pas ias dɛn de invɔlv wi. Wi si se di program kɔmɔt sɔksɛsful wan. Oke, so wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, di mɛsej we a want fɔ ad ɛn se, wan, to di pikin dɛn we na di bɛnifishari, lɛ dɛn mek shɔ se dɛn mek prɔpa yus ɔf dis patikyula skɔlaship we dɛn de gi dɛn, so i nɔ go go in ven. Ɛn tu, to di perɛnt dɛn we dɛn pikin dɛn na di bɛnifisharis, fɔ si se dɛn ebul fɔ mɔnitɔ dɛn pikin dɛn, dɛn nɔ lɛf ɔl di bɔdin to di ticha na skul. Dɛn wach ɛn si se dɛn pikin dɛn kɔmɔt skul to tɛm, stɔdi ɛn mɔnitɔ dɛn we dɛn de go skul ɛn kam bak na os. Thirdly, to ɔda pipul dɛn ɔlso we na stakeholders dɛn, lɛ dɛnsɛf kam togɛda ɛn si wich say within di kɔmyuniti dɛnsɛf kin gi an helping hand fɔ si se wi ɛnkɔrej di less privileged na wi sosayti. Okay. Thank you very much. You're welcome. Thank you. As una dɔn lisin to di kɔntri kɔdinetɔ fɔ di ɔganayzeshɔn Support the Less Privileged, wetin i se bɔt di doneshɔn we di ɔganayzeshɔn dɔn de gi awt to pikin dɛn we de arawnd Tembe Town ɛn sɔm ɔda kɔmyunitis dɛn. As yu se, dis ɔganayzeshɔn ya so de ɛp pikin dɛn we rili de in nid, ɛn ɔlso kɔl di amawnt ɔf pikin dɛn we se gɛt fɔ bɛnifit frɔm dis doneshɔn tide. As i se, insay dis ia, dɛn gɛt fɔ gɛt sɔmtin lɛk tu doneshɔn, as dis na lɔnch dɛn de provayd fɔ di pikin dɛn fɔs, ɛn di big pakej gɛt fɔ kam. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.